Asirem-im d yiwen, yezgel wayen lɛali. Acḥal i tṣebreḍ i usemmiḍ akken ur yettḥaz ara, ur teǧǧiḍ ayen yelhan. Urgaɣ tiḥdanin tessad gar-aneɣ tger iẓuran, fell-aɣ tebda tallit. Ad d-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt i tdukla tadelsant Asirem Bercic 3 imi d-txemmem leqdic-aya. S lferḥ d ameqqran imi d-lliɣ ass-a gar-awen. Ad d-iniɣ aseggas ameggaz, ssarameɣ-awen tazmert d tumert d wayen akk ziden di tudert. Tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa.